Olu lusasazo ngqo lweendaba eStudio 9 kwikomkhulu le-SABC eAuckland Park, nazi eziphambili. As government, we are still standing static at all these shafts. Operation Vala Umgodi is not stopping. We are continuing with the fight against illicit mining. Isithethi samapolisa uBrigadier Athlenda Mathe uthi baza kwehlisa ikheji kwishaft 11 yomgodi waseStilfontein uqinisekisa ukuba kukho bombi mgodini abangekho mthethweni. Ikusuku lwesine inkundla yezobulungisa ichophele izityholo ezijoliswe kwijaji eyongameleyo uJaji Selby Mbenenge ngesincwaso esingamkelekanga. Mandisibulisele kuni Mzontsundu, ningalibasanga maseko, masingene kuvimba wethu wanamhlanje. Ivaliwe iGobler's Bridge border eLimpopo nephakathi kweBotswana noMzantsi Afrika okukulandela izikhukhula ezibangelwe zimvula ezimandla ezihlasele lengingqi izolo. Iziphathamandla zolawulo lwemida kweli zinqinisisile ukuba eneneni zinqunyanyisiwe inkonzo kulomda phakathi koMzantsi Afrika neBotswana. Umkomishinala weBorder Management Authority uRudzani Mpilo uthi izinga eliphezulu lamanzi angene kule ndawo limandla kakhulu kwaye lifikelele apho libeka emngciphekweni indlela yokusebenza kwenkonzo kule bhlorho. The port is underwater and we need after this have to bring in engineers to come and assess various engineers from the infrastructure, the electrical from the side of Eskom, and on our side those that has the competency to assess the extent of the damage. It's only then that we'll be able to paint a picture of the damage to the port infrastructure. But from a distance, you could tell that indeed the damage will cost a lot of money. Mpilo ukwabongoze abakhenkethi nabaqhubi betraka ukuba basebenzise iSkilpad Hek, iRamatlabama, iBait Bridge kunye neKopfontein njengezinye zendlela zokungena kweli. Abahlali kwilali ezingqonge umasipala waseMolerete eMntla-Ntshona bashiyeke bebala ilahleko kulandela imvula ezimandla nezichaphazele ukuvulwa kwezikolo kwezinye ilali. Izikhukhula zonakalise izinto ezisiseko ezingundoqo ezifana nendlela kunye nebhlorho. Umonakalo odalwe zizandyondyo zemvula ubangele amakhulukhulu abahlali bakhonxeke intsuku kumakhaya abo. Le ngingqi ibidade emanzini kweziveki zidlulileyo. Ibhlorho ziphakathi kweziseko ezifumene umonakalo. As parents, we are worried because our bridge is broken. Our kids can't go to school. So we need help from our municipality. As a community member, I'm asking for government and municipality to help us to fix the bridge. Umasipala nababandakanyekayo bahlangabezana nale meko. The disaster management team is on the ground making sure that they are making assessment in various houses which has been affected, and also SASA, they are working with our CDWs, ward councillors, and we are sure that after completing the statistics, they will able to provide the municipality where the mayor will have to intervene. As now, some of the people are receiving the food parcels from the SASA after the assessment. But besides that, the office of the mayor also are providing the food parcels. It's just that we want to centralize things and then not make a duplicate. We are working together with the Moretele municipality, whereby we are assisting the families so that they can get food, they can get where they can sleep. It's a lot of problem. Even now, the clouds, we can see that it can even start anytime. We are scared. Ziliqela indawo ezichaphazelekileyo zamisa ngxi ubomi besiqhelo. Lo gama basemagunyeni bethembisa ngelithi le meko bayibeke phantsi kweliso elibukhali. Isithethi samapolisa uBrigadier Athlenda Mathe uthi kwehliswa ikheji kumgodi waseStilfontein eMntla-Ntshona uqinisekisa ingxelo yayizolo yamavolontiya asekuhlaleni ukuba akukho ngenena bombi mgodini abangekho mthethweni ngaphantsi komhlaba. Uthi kubuyiswe ozamazama abangama-246 246 bephila ukususela ngomvulo ze kwafunyanwa imizimba engama-78.
Lusuku lwesine iphulo lokuvala umgodi liqhuba ukusukela ngoMvulo yaye abesesipolisa baphathisene nabenkonzo zohlangulo lwasemigodini ukuba phansi phezulu. Amavolontiya amabini asekuhlaleni ebekuphonononga umgodi izolo abuye nelithi akusekho umuntu uvaleleke ngaphansi. Kodwa ukutywina inyaniso yoko urhulumente wehlise phansi komhlaba icage nobuxhaka-xhaka beekhamera ukuqinisekisa ukuba ngenene akusekho bantu bafumanekayo ngentsasa yanamhlanje. Kukwabalulwe nesixhenxe sabembimgodi baseZimbabwe abaphumele ngaphandle abahlanu izolo logama isibini siphume namhlanje. Kambe ke kozamazama abathe babanjwa abalithoba babalekiselwe esibhedlele ngenxa yoqhoqeko ngokwasempilweni oludinga unyango nangona kunjalo baphansi kweliso labakwantsasana. Operation Vala Umgodi is still continuing in all 7 provinces, in particular in Stilfontein. So we are still standing static at all these shafts to ensure that we prevent and combat all incidents of criminality. So going through the numbers, I can confirm that from the 18th of August 2024 up until now, a total of 1,907 illegal miners have resurfaced. We have Mozambicans, 1,125 that have been arrested. Zimbabweans, we are standing at 465. Lesotho nationals, 200. South Africans, 26. Isithethi samapolisa sikwanqinisise ukuba abanye ongqontsonqa abayalela abazamazama selebephansi kwengalo yomthetho behlatywa ngemibuzo kunjalo nje uphando ngabo lusaqhuba. Ukanti ke mayela nemizimba nentsalela izibhaqqiweyo abezesipolisa bamemelele ukuba intsapho ezikhangela amalungu wazo ezichaphazelekayo zijongisa imibombo kwisikhululo samapolisa saseStilfontein nanjengoko abezobuntlola ngokubambisana nabezempilo bephansi phezulu nokuthelekisa incindi yemfuzo. Kukwakhankanywe ukungabikho mthebelele kwalamaphulo nanjengoko ebandakanya umbhono mxesibe wabembimgodi abangenamaxwebhu abagunyazisayo njengabemi beli. Ndimlo Lilitha Ntsundwani kwiindaba ze-SABC. Lingene kusuku lwesine uviwo lwesikhalazo sesincwaso ngakumongameli wejaji eMpuma Koloni uJaji Selby Mbenenge oluqhutywa ligqiza lokuziphatha kwejaji eRhawutini. Izolo ummangalo uAndiswa Mengo utyhole ngelithi uJaji Mbenenge wamthumela umfanekiso welungu lakhe lobudoda senzo eso uJaji Mbenenge asiphikayo ukuba wasenza. Ukanti ke singathanda ukulumkisa ababukeli abanhliziyo zibuthakathaka nabantwana ngesicatshulwa selinqaku. Lusuku lesine namhlanje luqhuba uvulo lwesikhalazo sesincwaso esifakwe nguAndiswa Mengo osebenza njengomabhalane kwinkundla ephakamileyo yaseMpuma Koloni eMakhanda otyhola umongameli wejaji eMpuma Koloni uJaji Selby Mbenenge ngokumngxala ngemiyalezo yeselfowuni ngoqhagamshelwano lweWhatsApp equlethe amanyala ngawamemanga. Lenkosazana ixelele liqonga liva esesikhalazo ukuba le jaji yathumela umfanekiso wesitho sayo sobudoda oko ikuthethiswa ukuba nakubeni babungavelanga ubuso bejaji kodwa ikutsho oko xa ithelekisa inwele ezimhlophe kwintloko yejaji nalo mifanekiso. Yayi private party yakhe enoboya njengezanwele zakhe sentloko. Was it a video? Was it a photo? Can you explain to us what type of message was this? Yayi picture. Ebuzwa ngempendulo yakhe kumyalezo wawukhapha lo mifanekiso uthe akasakhumbuli waphendula wathini. Unkosazana Mengo ukhe wacela ukunikwa umuzuzu aziqokelele emva kokugutyungelwa zimvakalelo ecela kulento yabantwana. Isikhalazo sesincwaso xa kungafumaniseka ukuba ineneni uJaji Mbenenge wamngcikiva unkosazana Mengo ngokwesondo oko kungakhokhelela kwinkqubo yokumguzula njengejaji de aphulukane namaqithiqithi afana nokuzuza umrholo nokuba sesidla umhlala phansi de anabele ingubo kaqaqaqa. Le nkqubo yoluviwo lwesisikhalazo sesincwaso sesihlangalaleni isaqhuba.
Sinamkele kwakhona kwijelo lendaba xa sihlabela mgama uphando luqhutywe ikomishoni ejongene nokuqwalasela owona mvuzo uphantsi ngokusemthethweni lufumanise kuba uninzi lwabaqeshi kweli loMzantsi Afrika abawuthobeli umgaqo-nkqubo wemivuzo evumelekileyo. Oku kuvuse inkxalabo nanjengoko abanye abaqeshi behlise iiyure zokusebenza ukukhawulelana nemigaqo equlathwe kwi-National Minimum Wage. Umgaqo-nkqubo ojongene noyena mvuzo usezantsi ngokusemthethweni National Minimum Wage wasungulwa kweli ngo-2019 kwilinge lokwehlisa izinga lentlupheko nokungalingani. Ezi zinzame zokukhusela abasebenzi ekubeni bangaxhatshazwa ngabaqeshi. Kungokunje lo mvuzo umi ku-R27.58 ngeyure. Nangona kunjalo abaqeshi bafunyaniswe bengawuthobeli lo mthetho. Umbutho i-National Employers Association of South Africa uthi abaqeshi bajongene nemingeni equka uqoqosho oludodobalayo, nto leyo edala ukuba kube nzima kubo ukuthobela imiqathango yalo mgaqo-nkqubo. If you can't afford to pay whatever the amount is that the minimum wage prescribed, you're not going to pay that amount. Why not? Well, because you can't afford it. It's as simple as that. Money doesn't fall from the air. Kodwa umfelandawonye wabasebenzi COSATU uyazikhaba izizathu zongathobeli lo mthetho ngelithi abanye abaqeshi abawunanzanga kwaphela lo mthetho bajonge ingeniso kuphela. The Wage Act itself does provide for exemptions for employers who genuinely cannot afford it. So if a company and employer need to do basically three things. One is they should consult or they must consult their employees, their unions. They can then apply for an exemption to the Department of Employment and Labour. And they just simply have to provide evidence of their financial difficulty. There had been some companies who actually were trying to abuse the system, who just declined in their instance. But half the companies who applied for it received it. Kungokunje iCOSATU imemelela ukuba isebe lezengqesho liphucule inkqubo yalo yokuhlola ukuthotyelwa kwemithetho emalunga nemiba yezemisebenzi. Ikwabongoza ukuba badizwe bonke abaqeshi abathe gqolo bexhaphaza abasebenzi ngemivuzo ephantsi. Usoqoqosho uthi nanjengoko uhlumo loqoqosho luhamba kancinci abaqeshi ngoku baza kuqhubeka besenza inguqu eziquka ukwehlisa iiyure zokusebenza. What South Africa really needs is a 3% economic growth rate. And with a 3% economic growth rate, more employment opportunities will be created and we will be able to get the unemployment problem under control. We've already seen that the employment of domestic workers declined as a result of a national minimum wage. Umbutho kazwelonke wabaqeshi umemelela ukuba kwenziwe inguqu kulo mgaqo-nkqubo kwaye urhulumente abeke phambili ukudalwa kwemisebenzi nohlumo loqoqosho. Isithethi sesebe lezemfundo eGauteng uSteve Mabona uthembise abazali ukuba wonke umntwana uza kuya esikolweni kodwa ukwathe izinyanzeliso zabanye abazali azinasihlahla. uMabona ebesemamelodi kwimpuma yasePitoli nalapho ebethethathethana nabazali kumgca ukulungisa imingeni yokufakwa abantwana ezikolweni. Uthe inxubakaxaka ezininzi eziquka ukubhaliswa nesele kudlule ixesha ukutshintsha indawo kwabantwana nokugcwala kwezinye izikolo. We interacted with the people on the queue just to understand on what are the challenges. But like as we've indicated, majority is really inner grades application, mostly relocations, people coming from different provinces, and you have late applications. People who just came, who didn't apply at all on the system. I'm talking about now grade 1 and 8. Reasons are that they are relocating and some didn't know about to utilize the system. Some would have then applied, but because they applied late, the schools that were available is those that probably they didn't want. So they are coming here to say we are placed at the schools that we don't want. We just want to call upon parents to be patient with us as we are trying to make sure that everyone is in the classroom.
Umongameli uJoe Biden ulumkise ukuba ulawulo lulwela kwizandla zeqaqobana labantu abazizityebi luqhoka ulawulo lwaseMelika nanjengoko belumkisa malunga nokugxininisa kobuxhakaxhaka bale mihla amandla kunye nobutyebi kwintetho yakhe yokuvalelisa kwisizwe ukwaqhwabele izandla izinto eziphunyezwe kulawulo lwakhe ngethuba ethetha kwi-Oval Office. Le ibiyintetho yokugqibela kamongameli Joe Biden njengomongameli waseMelika nenjengoko esishiye sisikhundla ngoMvulo. Uchithe ixesha esithi thaca ekudandalazisa izinto ezintle eziphunyelwe ngurhulumente wakhe neziquka utyalo kwiziseko zophuhliso kwakunye nokulwa utshintsho lokusingqongileyo i-climate change ngokwamakhumsha. Ephambuka kwintetho zakhe zangaphambili uthe wagxila ekubalulekeni kwenkululeko yaseMelika kunye nemfuneko yokuyikhusela. Ukwalumkise malunga neengozi zamandla angajongwanga kunye nokubaluleka kwamaziko edemokhrasi aquka iinkundla zamatyala kunye namaziko endaba. uBiden uchaze uTrump njengomnye weqaqobana labantu abazizityebi aphathisele ulawulo ezandleni zabo waze walumkisa ngale nyewe. I want to warn the country of some things that give me great concern. This is a dangerous and that's a dangerous concentration of power in the hands of a very few ultra-wealthy people. The dangerous consequences if their abuse of power is left unchecked. Today, an oligarchy is taking shape in America of extreme wealth, power, and influence. Ubunyani bezinto ezibhalwayo. Egqibezela intetho yakhe yokubeka phansi intambo uBiden udlulise umbulelo kusapho lwakhe kwakunye nakusekela mongameli uKamala Harris nakubemi baseMelika. Umongameli osanda kufungiswa waseMozambique umnumzana Daniel Chapo uthembise ngokulondoloza uhlahlo lwabemomali ngokucutha indleko ezingafunekiyo okufungiswa kwakhe izolo kutshayelele iziganeko zoqhankqalazo olukhatshwa zezixholo kwaze kwasoleka abantu abangaphezulu kwama300 ukanti iziko ledemokhrasi lamalungelo oluntu eMozambique lithi kubulewe abantu abasibhozo abebeqhankqalaza ngokuchasene nomsitho wayizolo. We have been there before several times where previous presidents on the inauguration day, they make all sorts of promises, but then at the end of their term, nothing has been delivered. It's important to hear that he says he will cut expenditure, unnecessary expenditure, but it was not a speech that ignited the nation. You know, an inauguration speech, you want to hear your president selling a bit of utopia, something new, signaling that there will be development, that there will be jobs for the young people, that the nation will move forward. Then when you focus on cutting ministries, that's a lot of we have been hearing. So it was not enough to ignite the nation, to unify the nation. In fact, it was seen as a deja vu. Urhulumente uthi uqinisekile ukuba uMzantsi Afrika uza kufika nomyalezo okhuthazayo kwingqungquthela yehlabathi ejongene noqoqosho iWorld Economic Forum neza kubanjwa kule veki izayo eDavos eSwitzerland. Ethetha nelijelo leSABC umphathiswa wezorhwebo noshishino umnumzana Paxton uthe inkqubo yeli yedemokhrasi ibonakalisa ukukhula nentsebenziswano emva kokuba isungulwe ngurhulumente wobumbano. The reality of a stable democracy that we're able to present to the world. There are many countries that have gone through elections in the past year in particular, and different countries have had different experiences. And our country has had one of those unique experiences where we're able to collaborate and cooperate around governance and overcoming the impasse that came out of the elections. The second is a message about cooperation between government and business. The reality that we've been working on structural reforms and they are beginning to yield the results, the regulatory instruments that we're looking at in terms of structural reforms, but also the partnerships that we have with business in addressing structural reforms in our country, the extent to which we've enabled private sector participation
in different elements of the infrastructure needs, the progress that we've made with regards to the electricity environment and overall energy situation, the progress that we're making with regards to transport and logistics, the network statement that has been released by the Ministry of Transport that facilitate private sector participation in the railway networks is an indicator of a collaboration and cooperation that is yielding the results in our country. And we think that we're able to present a message that's positive at Davos. Siziqongqothile ke mawethu ezale yure, masiphinde sidibane kwakho kwixesha elizayo. Enkosi mawethu.